Azul fell-awen ay Iqbayliyen, anda ma tellam. Nnan-awen-id aṭas ayagi-nni d akken awal-agi-nni les Kabyles neɣ Leqbayel yekka-d si taɛrabt lqabail, akken i daɣen d Aɛraben i ɣ-isemman, maca d tikerkas. Ass-agi-nni, di la vidéo-agi-nni tamaynut, ad wen-d-iniɣ ansi d-yekka wawal les Kabyles neɣ Iqbayliyen. Ihi, i wakken ad nẓer ansi d-yekka wawal les Kabyles, ilaq ad nuɣal alammi d lqern wis 5 uqbel talalit n le Christ, anda Hérodote, yiwen n l'historien grec ameqqran, il a fait yiwen n usikel neɣ yiwen n le voyage à travers le monde, yura-d yiwen n udlis neɣ yiwet n tektabt, semman-as L'Enquête. Ihi, Hérodote, deg udlis-ines wis rebɛa, umi semman Melpomène, yenna-d dakken yiwen n ugdud n Tefriqt n Ugafa, la Libye actuelle, semman-asen les Kbal. Kabales, yura-t akkagini s le grec. Awal-agini Kabaleis d la trace yakk taqdimt i nesɛa seg wawal yettemcabi ɣer Leqbayel neɣ les Kabyles i yellan d agdud n Tefriqt n Ugafa di lweqt-nni. Tura, ad wen-serseɣ yiwet n twerqet n tektabt-nni neɣ n udlis-nni n Hérodote anda i d-yuder les Kbal. Ihi, ass nniḍen anda ara d-tinim Leqbayel d Lqabayel, mmektiwet-d dakken awal-agi-nni yetraversi-d neɣ iruḥ-d si l'Antiquité ar ass-a n wussan, mazal-it yedder, ibedd. Tanemmirt-nwen imi i yi-d-tḥessem. Ar tufat.